I feel we're close enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, baby? I feel we're close enough. I wanna lock in your love. I think we're close enough. Could I lock in your love, baby? Now I've got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. Kesici yok işte, kesiciye düşmüyor. Soğumuş. Kardeşim şimdi turlayabiliriz. Aynen Güzel öyle. güzel. Gezelim. Abi boru. Hafif hafif patırdıyor da. Bak şimdi boşa düşsün. Güzel maşallah sesi. Kesicim yok işte, kesiciye düşmüyor araba. 4000 devirde kalıyor boşta. 4. vites 100 kilometrede. Gazı kesince ses sıfıra düşüyor ama sıkıştırdığın an biraz ötüyor. Çok tatlı hafif bir sesi var. Zaten her devirde ötmüyor. Evet. 1000-2000 devir arasında bir ses veriyor. Bir de 3000'i geçtiği zaman tekrardan ses vermeye başlıyor. Peki yakıt tüketimi nasıl değişiyor? Yakıt tüketimi normal egzoz halindeyken, orijinal egzoz varken kilometrede 40 kuruş yakıyordu. Şimdi üzerindeki egzozla da ortalama 41-42 kuruşa çekecek sadece o kadar. Yani aslında yakıtı anlatıldığı gibi çok da arttırmıyor. Yok hiç arttırmıyor. Hani diğer egzozlardan şey değil, hani diğer performans egzozları gibi değil ya bu. Evet. O yüzden zaten sen de gördün, hani her devirde ses vermiyor. Evet. Abartılı bir şekilde çekmiyor benzini. Yani şu an 2750 devir, 105. vites. Aynen 5. vites 110'da Çok az. falan gidiyor. Hani bir sıkıntısı yok o yüzden. Güzel ya. Ses yok bak içeride şu an. Evet. Çok tatlı böyle bir hafif egzoz sesi var. Aynen, hani zaten memnun eden o. Hani Yani. diğerlerinden farkımız olsun biraz. Evet. Peki performansı nasıl etkiledi? Performansı çekişini etkiliyor. Abi hani Bariz fark var diyebilir misin? ilk oturan fark etmiyor bunu. Arabanın şoförü fark ediyor. Tabii canım sen Hani fark bir de edersin. şey oluyor yani. Üzerindeki egzoz seni biraz daha teşvik ediyor buna, tamam mı? Yani. Sen aslında biraz daha arabayı iyi Basıyorsun. sürmeye başlıyorsun. Hani onun dışında hani egzoz taktırdım arabam 20-30 beygir arttı, şahlandı falan muhabbeti değil de. Ama yine de az da olsa çünkü çıkışı rahatlıyor biraz daha güzel Tabii olmuş. canım, şu an normalden daha çok benzin çekiyor mesela motora. Ama hani normal egzozda ses yok, tamam mı? Arabayı basmazsın, zorlamazsın. Ama işte şu sesi de duymak için bir de yokuş yukarı çekiyoruz yani. Güzel maşallah. Arkadaşlar Koray Merhaba Yozgat'tan makine mühendisinden benim arkadaşım sınıftan. Böyle bir egzoz videosu çekelim dedik. Sağ olsun o da yardımcı oldu. Allah Ufuk razı olsun. kardeşimiz için orijinal egzozumuzu söktürüp yapılı egzoz taktırdık arabaya. Eyvallah. İnşallah ceza yemeyiz. İnşallah.
O kadar gürültülü ses çıkarmıyor ya. Çok fazla ses çıkarmıyor yani. Ya bu kumandalı değil, tamam mı? Her zaman kapatma fırsatın olmadığı için Belki orada biraz risk teşkil ediyor. orada risk teşkil ediyor ama hani yani trafiğin önünde de tutup da arabanı bağırttırırsan adam yazar. Yani. Ben olsam ben de yazarım kendime. Yani adamı gördün, çek kes gazını, tak vitesini boşa. Yani. Hani adamın önünde saygılı ol lan biraz. Hani adam sana durduk yere takıntılı değil, seni ömründe bir kere görmüş adam. Tabii canım. Ne diye şey yapacak? Ha mesela şimdi Şahincilere yanlış olmasın ama Yani. hani Şahinci egzozu da değil. Mesela Değil, araba değil. gidiyor, gözden kayboluyor, daha sesi var. Seninki öyle değil canım. Çok Ha, tatlı harbiden. benim arabanın sesi olduğu yerde adamı biraz daha içini titreten, böyle gıcıklayan bir ses. Evet. O yönden memnunum. Uzun yolda çekilmiyor gerçekten. Hani 1 saatlik yola gidebilirsin ama 1,5-2 saati geçtiği zaman o yol artık dayanamazsın. Başını ağrır. Yani ben şuradan 3 saat Ankara'ya giderken başım ağrıyordu. Ama sürekli bastığın içindir ya. 90-90 Çünkü gitsen Ha 90-90 gitsen ses yapmaz. Bak şu devirdeyken sesi yok. Böyle Evet. böyle gitsem sıkıntı yok. Ha 120, 130, 140 gittiğimiz için hani 3000-4000 devir arasında bağırınca araba, doğru. bir de bagaj boş olunca sesi içeriye veriyor bu zamanda. Evet. Maşallah çok tatlı harbiden sesi. Vallahi Bak iyi, güzel. daha önce de bindin. Arabada hiç ses yoktu değil mi? Evet, sıfır. Söktürmeye gelmeden önce. Ama yine de abartılı değil ha. Güzel yani. Tam işte ideal, hani daha hani İdeal, kim aynen öyle. bindirdiysem, kim gördüyse çok beğendi egzozu. Ben aşırı derecede beğeniyorum. Şu da misafirimiz. Şu egzozumuzu açalım, orijinal egzozumuzu görsünler. Oya da büyük işte bak, kazan çok büyük. Seninkinde kazan küçük olunca Aynen, güzel ses çıkarıyor. direkt sesi veriyor.